Lui è proprio lui da maglietta, 'o reggiseno che fa? Però, però lui che ce l'ho tutto cose che fa, come comincia? Guarda! Tu Comincia a toccare, comincia a fare che fa. Come fa? Allo, allo, fammi capire, a me. Come? Fammi capire che sono Ma- giù ma show, io- fammi io- capire. Io volessi parlare, non posso parlare, quindi. Può parlare chi, guarda. No, no. Ah, ah, c'è c'è poco fa. Ma cosa fa per fare amore? Come si fa? Una roba, una sotto, che si fa? No, è che lascia sotto e sta... Che si fa quando lascia sotto la mano? Che si fa? Sono io cavallo. Che si fa? Sciogli le braccia cavalli. Come si fa? Fammi capire. Fammi capire. Facci vedere, ah, Ma facci non si vedere. leva. Va, va, fa, fa Cario! Va! Solo tu per terra. Luigi, come ti piace farlo? Come ti piacerebbe farlo? Perché se no non è fatto. O ghiaccio, ti piace o ghiaccio con la panna, il frango. A femmina sotto, dove tu Luigi, dimmi la tua posizione ideale. L'aquila. Ti piace La l'aquila? carriola, ti dice. Posso Se fa la esporre carriola. testa Claudio, non posso incombare. No, la carriola ti piace. No, no, non disturbare, non disturbare. Nira! Come ti Ma piace? Nira, Nira! Cicci, come ti piace? Come senti mette la femmina? Come la posizione che si mette la femmina? Fa amore tu.